nomor siapa? Nomor tidak dikenal. Nelfon 2 kali. Yang pertama diangkat, yang kedua cuma miss call. Tapi siapa yang angkat? Apa mungkin Devan? Tapi ini nomor siapa? Karena besok pagi. Makasih. Saya akan membuktikan apa benar di dalam makam itu terdapat jasad bayi di dalamnya. Oma, sebenarnya Kak Zidan sakit apa sih, Oma? Iya, jadi Kak Zidan tuh tadi alergi makanan, alergi udang sama kepiting. Malah tadi saya pikirnya tuh Zidan alerginya kacang, Bu. Sama kayak opanya Pak Prama. Tapi nggak taunya alerginya sifat-sifatan gitu ya, Bu ya. Kepiting, udang. Kasihan. Itu salah Kiki, Mbak. Itu kan masakan Kiki. Iya, bukan salah lu juga, Ki. Kan nggak tahu kita. Kan kita niatnya cuma bawa makanan doang. Mana tahu sih, ya kan, Bu? Bu, ya maksudnya kan tahu gitu Kiki nggak masakin kepiting sama udang begitu. Maksudnya Kiki bisa masakin menu yang lain, kenapa Kiki milihnya itu ya? Ya, nama juga kan kita nggak tahu Iya. ya. Kalau misalnya kita tahu kan juga kita pasti akan pilih menu lain. It's okay, nggak apa-apa. It's not your fault. Bukan salah kamu. Loh, ini adik sampai ngorok nih. Ngomong-ngomong masalah bahas alergi kepiting sama udang, Kiki jadi inget almarhum Mas Roy deh, Bu. Kan dulu tiap kali kalau Kiki mau masak buat Mas Roy, Ibu selalu kayak ngasih pesen. Ki, jangan sampai masak yang dikasih udang-udang atau ada kepiting-kepitingnya, nanti alerginya Mas mulu gitu, kumat. Alergi itu termasuk salah satu keturunan genetik yang bisa diwariskan dari seorang bapak ataupun ibu ke anaknya. Tapi walaupun Zidan dan Roy punya alergi yang sama, belum tentu mereka ada hubungan darah. Duh, saya nggak usah mikir sampai ke situ deh. Karena banyak orang yang menderita alergi yang sama di luaran sana. Kak, aku ke belakang dulu ya beres-beres. Ya udah, aku bantuin Kirana ya. Kamu istirahat aja. Biar aku yang bantuin Kirana, tapi aku mau mandi dulu. Tapi kasihan dia masa beresnya sendirian. Ya udah, tapi kamu jangan terlalu capek, ya. Pokoknya biar aku yang bantuin begitu aku selesai mandi. Oke. Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda. Cobalah beberapa saat lagi. Kok nomor? Kenapa nomor aku diblok ya? Apa dia masih marah soal kemarin? Tapi kan janjinya jangan ngeblok. Untung aku udah jaga-jaga. Kalau seandainya masih diblok kan aku bisa pakai nomor lain. Mudah-mudahan ini aku diangkat sekarang. Loh, bukan handphone aku. Handphonenya Elsa. Kok nggak ada namanya yang nelfon? Assalamualaikum, Sa. Ini Nino. Nino. Jadi ini nomornya Nino. Kenapa nggak ada namanya? Apa nomor baru? Sa, kok nomornya masih diblok? Masih marah soal kemarin? Yang di kafe? Aku benar-benar minta maaf itu. Aku juga nggak tahu kalau kejadiannya bakal ketahuan seperti itu. Beberapa waktu yang lalu, sebenarnya aku mau blokir nomornya Nino. Blokir? Kenapa kamu blokir? Ya karena aku mau jaga jarak sama Nino.
Sa? Telepon nyambung. Tapi kok gak ada suaranya ya? Apa sinyalnya? Halo, Sa? Sa, Nino, Sa? Apa aku recall lagi ya? Ternyata Nino masih suka menghubungi Elsa. Apa jangan-jangan mereka masih ada hubungan? Padahal tadi siang saat aku diam-diam ngikutin Elsa, aku udah mulai percaya kalau Elsa gak ada hubungan lagi sama Nino. Tapi ternyata Nino masih menghubungi Elsa pakai nomor tidak dikenal. Apa dia sengaja pakai nomor lain biar gak ketahuan? Sebaiknya aku gak angkat telepon ini. Aku akan selidiki lebih lanjut. Gimana sih tadi diangkat? Nyambung. Sekarang malah nggak diangkat sama sekali. Bentar, apa jangan-jangan yang tadi angkat itu Devan? Aduh, kalau sampai Devan yang angkat, Elsa pasti akan kena masalah lagi dong. Di HP aku ada 2 nomor. Satu untuk cadangan dan biasanya aku pakai untuk keperluan kontak dengan relasi-relasi khusus. Nomor ini hanya dikenal beberapa orang. Aku yakin Nino belum tahu nomor ini. Aku akan mengirimkan pesan ini ke Nino. Ada pesan. Maaf No, aku nggak bisa angkat teleponnya. Di sini ada Devan. Aku pakai nomor baru biar nggak ketahuan. Ada apa No? Tumben. Nada bicaranya kayak udah nggak marah lagi. Padahal terakhir ketemu kan Elsa sempat nampar. Kesannya udah marah besar. Tapi nggak apa deh. Artinya dia udah maafin aku dan mau ngebales chat ini. Maaf Sa, mau nanya. Kok nomor aku masih di blok? Ada yang ingin aku bicarakan. Masalah apa? Mendingan kita ketemuan aja. Jangan telepon. Masalah apa? Mendingan kita ketemu aja, jangan telepon. Ya udah, kita ketemuan di kafe nggak jauh dari tempat kamu tinggal. Sherlock aja tempatnya. Sherlock aja tempatnya. Oke. Aku akan menemui Nino sekarang. Elsa nelfon. Assalamualaikum, Sa. Kamu di mana? Saya sudah ada di kafe, di belakang kamu. Devan. Kamu betul-betul tidak tahu diri ya.
Kamu tidak tahu malu. Nomor kamu sudah Elsa blok. Tapi kamu masih saja mendekati Elsa. Berusaha menghubungi Elsa. Tolong jangan salah paham. Saya tidak ada maksud apa-apa. Yang saya khawatirkan cuma karena Elsa takut dia kenapa-napa, itu aja. Memangnya kamu siapanya Elsa? Nino, Elsa sudah punya suami. Dan suaminya yang bisa menjaga Elsa. Bisa melindungi Elsa. Kamu nggak perlu mengkhawatirkan Elsa. Ya Allah, gimana mau jelasinnya ke Devan? Saya minta sama kamu. Tolong berhenti mengganggu rumah tangga kami. Tolong hargai rumah tangga kami. Devan, saya mau hubungi Elsa ini bukan masalah perselingkuhan. Saya orang yang sangat menjunjung tinggi dan menghargai rumah tangga kalian. Menghargai? Ini yang kamu bilang menghargai? Jelas-jelas kamu masih berusaha mendekati Elsa. Dengan berusaha menghubungi Elsa. Ini caranya menghormati. Menghubungi Elsa tidak ada sangkut pautnya dengan rasa atau cinta atau aku suka dengan Elsa. Perasaan aku sama Elsa soal cinta, pernikahan lain itu sudah mati, sudah selesai. Terus apa dong? Apa alasannya? Ya karena selama ini saya takut kalau Elsa nantinya itu kenapa-napa karena diteror terus. Kamu nggak usah mengada-ngada. Teror apa yang kamu maksud? Kalau memang ada teror, Elsa pasti akan cerita sama saya. Dan saya sebagai suaminya jelas akan melindungi Elsa. Bukan kamu. Jadi tidak perlu kamu mengkhawatirkan Elsa. Apalagi sok menjadi pahlawan. Memang selalu susah untuk jelasin semuanya. Karena Anda sudah tertutup sama kecemburuan. Nino! Nino! Saya belum selesai bicara, Nino! Akhirnya selesai juga. Udah nyuci piring, udah beres-beres. Devan mana ya? Van? Devan? Devan kemana sih? Halo? Halo, Van. Kamu di mana? Aku cari-cari kamu dari tadi. Ya aku lagi di luar sebentar. Nanti juga pulang lagi kok. Kok kamu pergi nggak pamitan dulu sih sama aku? Kamu tuh pergi kemana? Saya tolong kamu jujur. Kamu mendapatkan teror apa? Tolong cerita sama aku. Kenapa Devan tiba-tiba bicara begini? Apa dia tahu sesuatu soal peneror itu? Atau jangan-jangan Devan sedang menemui peneror itu? Kamu kok diam? Kamu ngomong apa sih? Maksud kamu tuh apa? Teror apa maksud kamu? Sa, tolong jangan ada yang disembunyikan lagi dari aku. Gawat. Sebenarnya apa yang sudah diketahui sama Devan? Gini, sebaiknya kamu pulang dulu aja. Kita bicarakan di rumah ya baik-baik ya. Kamu pulang dulu aja ya. Ini sebenarnya ada apa ya? Kenapa tiba-tiba Devan bicara soal itu? Ini nomor siapa? Nomor tidak dikenal. Nelfon 2 kali. Yang pertama diangkat, yang kedua cuma miss call. Tapi siapa yang angkat? Apa mungkin Devan? Tapi ini nomor siapa?